TK, padâ alagu, sè è kanto alagu, sè negeri alagu. Kèng laguna laèn, mon sè è kanto, jhâ' ustad sè molang, ibu-ibu nyai. Satu, satu, aku cinta Allah. Dua, dua, cinta Rasulullah. Tiga, tiga, cinta ibu bapak. Satu, dua, tiga, jalan masuk surga. Nah, itu kalau yang molang nyai. Mon sè è luar, padâ satu, satu, kèng buntong laèn. Satu, satu, ayah tutup pintu. Dua, dua, ayah padamkan lampu, èko. Tiga, tiga, ibu buka baju. Sè kènè'an pas ngoca', "Satu, dua, tiga, punya adik Bayu." Yang di luar PAUD, yang di sini PAUD. Sapora, saya tidak diskriminasi, ta' co-ngocowa pendidikan sè è kamma bhunten. Kèng dhân kaulâ nyatakan, PAUD, TK, mon sè neggu' kèyaè, Bu, makè alagu, sowarghâ laguna, Bu. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Aslinya kan sanèka. TK itu diadakan sama pemerintah. TK itu kan artinya taman kèrè'-kèrè', èngghi? Apa? Hah? Taman kanak-kanak. Ya, na'-kana' bân rè'-kèrè' kan padâ. Oh, laèn. Oh, straight. Iya, apa? Jadi, kalau di kota itu kan kebanyakan wanita-wanita karir, ghi. Akhirnya ibunya kerja, biar anaknya ada yang mendidik, dimasukkanlah pendidikan yang namanya PAUD atau TK. Akhirnya anak tak terlantar, anak di bawah umur tetap mengenyam pendidikan di TK dengan PAUD. È Madhurâ, alhamdulillah, TK bâdâ, PAUD bâdâ, embu'ung ta' alako, ana' maso' embu'ung sakola kèya. Bâkal èngghi. Coba tanya'aghi makè la ka embu'ung, rè apal ka lagu makè embu'ung. Ta' parcajâ? Tes mangkèn. Kalau kau anak soleh, tepuk tangan. Waktu masa kopak, jo. Mon pas TK nènga' jâ morèd dengko' tako' sè maso'a. Mon pas sarong sè ètajâ' dâmma ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, kalau kiai yang megang, mon la ulama sè neggu', kaulâ ajunan ta' osa kobâtèr. Madrasah aliyah berijazah formal setara dengan MA, dengan SMA, dengan SMK, tapè èssèna mon kiai sè neggu' ka'dinto è dâlem ghu ta' bâdâ Fathul Qorib, bâdâ Ta'limul Muta'allimah. Mè' onèng, kaulâ lulusan SMA. Mangkana kan ghântheng. Jhâ' nyè'-ènyè' ghellâ' ampo akemmè, Bu. La ocol sakalèyan mayu pas molè ko' molè apa sara. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan perlu saya tegaskan, aslina makè la ilmu formal, itu juga ilmunya Gusti. Kan mangkèn nèka banyak orang memilah-milih. Mon madrasah, ilmuna Allah, ya. Mon formal, bânnè. Loh, Al-Quran itu adalah kitab lengkap. Yang di dalam Al-Quran itu semua ilmu pengetahuan dibahas. Kalau ada ilmu pengetahuan yang tidak dibahas oleh Al-Quran, maka orang akan menyatakan Al-Quran tidak relevan, ta' cocok kalabân zaman. Makanya Al-Quran 1400 sè kapongkor, 1400 taon, Al-Quran sudah membahas tentang ilmu sains yang masih belum diketahui oleh orang-orang terdahulu. Coba kita lihat, apakah ada ilmu sains yang tidak dibahas oleh Al-Quran? Sadhâjâ èbahas. Kalau sekarang geografi membahas bahwa gunung itu yang tampak hanyalah kuncup-kuncupnya, ya kan, sè penting ngartè, Bu. Ilmu geografi menyatakan gunung itu yang tampak hanyalah ujungnya. Sementara tubuh gunung itu adalah bagaikan paku ke bawah, makanya ketika gunung itu diambil, akan menimbulkan gempa. Ca'èpon orèng Madhurâ, lèndhu. Nga' pengumuman ghi' taon 2020 roh. Malem Jum'at, 15 Ramadan, bhâkal bâdâ lèndhu, èko. Orèng Bhângkalan tako' lèndhu, haram tèdung è lowar, tako' lèndhu romana rempa'. Ghulâ dâteng pangajiân jhâ' malem Jum'at, dung è dâlem. Lèndhu dhibi'. Sapa monyè pètè' kennèng ngèdhâ' sè aghellâ'? Jadi, kalau ada menyatakan, "Wah, ilmu formal jâ bânnè ilmu agama." Loh, Allah yang ngajarkan. Kalau geografi menyatakan ilmu gunung, coba kita lihat Al-Quran. "Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anhara wa subulan la'allakum tahtadun. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun." "Afaman yakhluqu kaman la yakhluq, afala tadzakkarun? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Èbun kamma, sarè dhibi'. Nah, ini Quran yang menyatakan. Coba sampean perhatikan itu dan lihat. Dulu Amerika pernah melakukan penelitian. Amerika di era sebelum 90 menyatakan matahari tidak berputar, yang berputar itu adalah bumi. Dhâddhi arè neng-enneng terjadinya siang dan malam itu gara-gara bumi berputar. Sehingga karena perputaran bumi itulah terjadi pergantian siang dengan malam. Arè, bhunten neng-enneng. Bagaimana kata Al-Quran? "Wasyamsu tajri li mustaqarril laha, dzalika taqdirul azizil alim." Quran adhâbu arè apoter. Pada tahun 91, Amerika mencabut pernyataannya bahwa penelitian Amerika salah, yang benar adalah seperti Al-Quran. Ternyata matahari juga berputar pada porosnya. Quran ta' kèra sala. Mon bâdâ pendapat sè ta' padâ, bânnè Quran sè kodhu èobâ, sè neliti bhughâng. Jelas? Paham? Masalah erosi. "Anna na'til arda nanqusuha min atrafiha." Èkes-kes. Dârâdhân sajân sakonè', tasè' sajân lèbâr. Kan gitu ilmu umumnya, ngghi? Quran bulâ embu' sè ngajhâri, Ka'. Bahkan, kalau sekarang ada kendaraan yang namanya Pajero, ada Alphard, ada Fortuner, ada Avanza, Quran mulai 1400 taon lambâ' sudah menjelaskan tentang kendaraan ini. Dan kaulâ sèttong bâkto toman èonjhâng komunitas. Namanya komunitas sepeda engkal dengan komunitas mobil Feroza. Bu, kajâ' sibuk kaulâ, nga' apa ayatta Feroza rèya? Bah, nyarè è dimma ayatta sepeda engkal? Lalu saya bilang, kalau di Quran tidak ada, maka tidak mungkin. Karena Al-Quran ini kitab yang tidak ada kitab lagi setelahnya. Sehingga Al-Quran ini kodhu lengkap. Ngghi? Al-Quran kodhu lengkap. Adakah ayatnya mobil Avanza? Bâdâ. "Al-khaila wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinah." Allah aghâbây jhârân, Allah aghâbây himar, ka'dinto untuk èghâbây bur-leburan bân ma'lè èghâbây kendaraan. Pas Allah adhâbu, "Wa yakhluqu ma la ta'lamun." Wa yakhluqu, bân Allah budiyân bhâkal aghâbây kendaraan, ma la ta'lamun, sampèyan orèng Arab ta' kèra onèng. Mè' yakhluqu, ca'èpon ahli tafsir kodhuna wa khalaqa ma la ta'lamun. Kok pakai yakhluqu, pakai mudhari'? Ternyata mudhari' itu zamannya hal dan mustakbal. Sehingga Allah lambâ' ampon anyata'aghi, budiyân è akhir zaman bhâkal aghâbây kendaraan sè padâ bân jhârân otabâ ghântèna jhârân sè orèng Arab lambâ' ta' onèng. Napa? Ya Avanza jiyâ. Kèng mon sampèyan pas nyarè ayat, "Alladzina yarkabunal Feroza wal Avanza wal Fortuner," tadâ'. Ngghi? Dhâddhi mon pas nyarè ayat sè nga' nèka mangkè sampè' kiamat korang 2 jam ta' kèra nemmo. Paham? Dhâddhi orèng tor kadhâng mangkèn, "Dimma è Qur'an bâdâ Avanza?" Lah, kalau sampèyan nyarè, "Yarkabunal Avanza wal Feroza," ya tadâ'. Mangkana gara-gara orèng nèka kodhu bâdâ ngepres, akhèrra apa? Muncul aliran-aliran tahlil bid'ah, molodhân bid'ah. Gara-gara hadis tadâ' sè tahlilan, gara-gara hadis tadâ' sè molodhân. Mon nyarè hadis sè tahlilan, makè la sampè' buthak ta' kèra bâdâ. Èngghi, coba sarè. Bâdâ'â Kanjeng Nabi adu'aaghi orèng sèdhâ? Bâdâ. Bâdâ'â Kanjeng Nabi ibadah terkait kelahiranna? Bâdâ. Dhâddhi noro' Kanjeng Nabi nèka bânnè pas kodhu zahiran wa batinan, tadâ' bhidhâna sakalè. Nèka orèng bânnya' sala kaprah. Taholan ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, adu'aaghi orèng sèdhâ. Prakteknya itu bid'ah, tapi bid'ah hasanah. Makompol orèng, bâdâ teropa, bâdâ salonna, bâdâ emmekka, bâdâ sapidatu, bâdâ kori. Itu prakteknya bid'ah. Essèna, bhunten, adu'aaghi orèng sèdhâ nèka kalako Kanjeng Nabi. Ya enjâ', mon ta' èkalako Kanjeng Nabi bid'ah. Wa kulla bid'atin dhalalah, wa kulla dhalalatin finnar. Kodhu persis bân sè èkalako Kanjeng Nabi. Mon ta' kalako Kanjeng Nabi, ajiyâ sessat. Mon sessat maso' naraka. Mon kodhu persis sè èkalako Kanjeng Nabi, makè neng-enneng è Tambru bârâ' sampèyan bid'ah. Karna Kanjeng Nabi ta' neng-enneng è kanto lambâ'. Rè sossa jârèya. Neng Mekkah apa neng Madinah? Kita harus ikut baginda Rasul. Kanjeng Nabi dâ' remma lambâ' ajuba'an. Mon noro' Kanjeng Nabi, kodhu ngangghuy jubah. Mon asarongan, bid'ah. Lè, èntè' ghâllu sè ajuba'an bânnè karo Kanjeng Nabi, makè Abu Jahal ajuba'an kèya. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi kaulâ bân sampèyan pan Kanjeng Nabi ajuba'an, pas kodhu ajuba'an. Inti maksod ajubah nèka napa? Nutupi aurat. La kor nutupi aurat makè la sarong padâ. Èngghi è Mekkah. Tandus, padang pasir, ajuba'an. Ngepres, simpel. È kanto, ajuba'anna dâ' remma, Ka', jhâ' ngarè' lakona. Asaka', beddhâ ajuba'anna dâggi'. Èngghi napa èngghi? Rasul dulu pakai siwak namanya kayu arok, ngghi? Kaju arok. Sampèyan ngangghuy kaju arok lebbi utama, karna nèka èkalako Kanjeng Nabi. Umpama ta' andi' kaju arok, ngangghuy ranca'ang pao padâ, Ka'. Ongghuwân, coba kita lihat Fathul Qorib. Sè penting parkara kasar. Dhâddhi bânnè ngangghuy Pepsodent, Ciptaden padâ, kan niat siwak ollè ghânjhârân, dhi. Kanjeng Nabi lambâ' ngangghuy arok, mon ta' ngangghuy arok sessat, bid'ah. Bhunten, ajunan ngangghuy kaju arok lebbi utama karna èkalako Kanjeng Nabi. Ta' ngangghuy arok, bhunten, ta' ponapa. Sè penting parkara kasar. Ta' andi' kaju arok, ngangghuy bhungkana jhâtè ta' napa. Sè penting jhâ' jâ-kajâ tako' jhâtèna ta' lowang, sè è dâlem tal-kathel lagi. Padâ. Ta' andi' kaju, ngangghuy surban padâ. Sè penting parkara kasap, ngghi, asolata. Ta' andi' siwak kaju arok, ta' napa, Ka'. Niyataghi siwak, maghi surban padâ, nè. Ta' asurbanan sampèyan, ngangghuy lengnganna kalambhi padâ. Mon binè', ngangghuy rukuna. Dhâddhi mon rukuna potè, èyangghuy du arè akellir. Dhâddhi batik Tanjung Bumi, ngghi. Padâ. Ngangghuy sarongnga, padâ. Asolata sampèyan, siwak ngangghuy sarong. Ta' surbanan sampèyan, ngangghuy lengngan kalambhi tako' kotor, ngangghuy sarong, padâ. Serrèng kaulâ mangghi bhâjâng nèka masjid manjheng ngangghuy sarong. Kèng coman, mon tempona manjheng pas sarongnga èpakattas tako' siwak sè è bâbâ nganyol kalowar. Ca' ghellâ' ta' tao kakè. Arè tu' kalompong rèya tang kanca-kanca sè andi' siwak, ra. Jelas iki? Paham? Dhâddhi noro' Kanjeng Nabi bânnè kapan sanèka, Pak? Kapan ta' ajuba'an ta' noro' Kanjeng Nabi? Kapan èkhol bâdâ bânnya' orèng ta' noro' Kanjeng Nabi? Bhunten, ta' kodhu saka'dinto. Jelas, Ka', ghi? Paham? Mangkana kaulâ bi' sampèyan kodhu ajhâr dhimèn, bâdâ kèyaè, bâdâ sanad. Insyaallah mon la ngèrèng kèyaè, ngèrèng ghuru, kaulâ bân sampèyan ta' kèra kalèro. Amin. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan seakan-akan kalau formal, bânnè èlmona Allah, Al-Qur'an semuanya membahas, tidak ada satu sains pun yang tidak dibahas oleh Al-Qur'an. Bahkan, banyak ilmuwan-ilmuwan Amerika masuk Islam gara-gara ilmuwan Amerika menemukan satu ayat yang ayat itu menyatakan, "Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Artèna, bainahuma, antara tasè' bân aèng tabâr, barzakhun, ada pemisah, la yabghiyan, sè ta' bisa salèng tembus. Mon dâri songay aèng aghili ka tasè', ternyata aèng tasè' bi' aèng songay nèka ta' apolong, Ka'. Bâdâ bâtes, sè ca'èpon Al-Qur'an, la yabghiyan. Sè tasè' ta' bisa entar ka tabâr, sè tabâr ta' bisa entar ka tasè'. Ketika ètegghu dâri satelit, ternyata lakar bâdâ garis antara aèng tasè' bân aèng songay. Kok bisa demikian? Air yang mempunyai sifat H2O, hidrogen dan oksigen, ma' tokang ngapallaghi. Jasa, nyangku ta' kuliah, makè nga' dia. Ternyata aèng tasè' ini ketika bertemu dengan air tawar, air laut itu kehilangan unsur pokoknya, aèng tasè' pan maso' ka aèng tabâr, dhâddhi tabâr ta' accèn, Aèng tabâr ketika maso' ka tasè' kehilangan unsur pokoknya sehingga noro' accèn. Mangkana antara accèn bân tabâr ta' kèra to' apolong. Sè tabâr pan maso' ka accèn dhâddhi accèn, sè accèn kapan maso' ka tabâr pas noro' tabâr. Mangkana apèsa antara accèn bân tabâr ta' kèra to' apèsa. Penemmu Amerika ka'dinto menggelengkan kepala. Siapakah penulis Al-Quran? Bagaimana Al-Quran tahu tentang pemisah antara air tawar dengan air laut? Yang Al-Quran itu ditulis 1400 tahun yang lalu, sementara penelitiannya baru èpangghi mangkèn melalui satelit. Akhirnya banyak maso' Islam gara-gara ka'dinto. Nèka bânnè èlmona kètab, nèka èlmo umum. Èngghi napa èngghi? Kèng tor kadhâng na'-kana' mangkèn pas ngoca', "Pelajaran apa, kana'?" "Bahasa Inggris." Bahasana rèng kafir èko. Bâdâ sampon sanèka. Adâ', mon è kanto ta? Sè bânnya' nèka ka tèmor, Ka'. Ka tèmor Ketapang, ro. Bahasa Inggris kabâlâ bahasana rèng kafir. Loh, orèng nèka mon ta' onèng bahasa, nèka èkala-kalè, mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Man arafa lughata qaumin salima min makrihim." Ca'èpon Kanjeng Nabi, pasèra orèng sè ngartè bahasana sèttong kaum, maka orèng ka'dinto bhâkal salamet ta' kèra èkala-kalè. Mangkana ada madrasah aliyah. Madrasah aliyah mengajarkan pelajaran bahasa Inggris. Bânnè masalah bahasa kafirra, kèng mon ta' ngartè bahasa, kaulâ bân sampèyan bi' orèng èdâng-ghâdâng. Ta' osa sampè' bahasa Inggris la. Bahasa Jhâbâ bi' bahasa Madhurâ mon ta' tao bhindheng kaulâ bi' sampèyan. Èngghi napa èngghi? Cem-macem Madhurâ padâ Madhurâna ta' padâ. Bhângkalan bi' Sampang bahasana laèn. Ca'na Bhângkalan, ello', Sampang, etta'. Ca'na rèng Bhângkalan, cem-macem. Ca'na rèng Sampang, ana bârna. Kan laèn nèka, èngghi napa èngghi? Laèn ka Madhurâ sè è lao'na, Jember, Banyuwangi, Pasuruan, nèka Madhurâ. Kèng kassa' Madhurâ swasta, kanto Madhurâ negeri. Itu bahasanya beda lagi. Ca'èpon orèng kanto, mon ghedhâng èberri' teppong pas èghuring, ghudhu. Coba sampèyan entar dâ' ka Sokorajhâ. Ternyata Sokorajhâ. È kanto mon ghedhâng berri' teppong pas èghuring, Sokorajhâ dâ' mon ghudhu dun-budun. Jhâu napa ta' jhâu? Ca'èpon orèng Tambru Bârâ' mon lontong berri' cambâ berri' kacang nyamana rojhâk. Banjarmasin, pencok. Bâbiyân, manco'. Coba pèkkèr mon pas rèng Bâbiyân entar ka Tambru Bârâ', "Buk, mellè manco'eng duwâ'." Sampèyan pas nyambit, "Ta' osa mellè, Lè', ngala' dhibi' è kandhâng." Marè ècampor bân calathongnga apa èko? Lah, ini urusan bahasa, èngghi napa èngghi? Dhâddhi campo pas ngoca', "Wah, apa bahasa kafir èko?" Bâjâ cem-macem mon ta' tao bahasa nèka kala-kala kaulâ bi' sampèyan. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Ta' osa sampè' ka Inggris, ka Sorbhâjâ bhâi. Sè lakè' rèng Sorbhâjâ, sè binè' orèng Tamberru, sè binè' ta' tao ca' Jhâbâ, sè Jhâbâ ta' tao ca' Madhurâ. Èpakabin. Malem partama sè lakè' pas ngoca' ka sè binè', "Dik, dicekkel, Dik, dicekkel." Dicekkel bi' sè binè', ècekkel mandellik sè lakè'. Padahal can sè lakè' èsoro tegghu'aghi. Wah, aèng ngakowa rè, Bu. Arè soro molaè kadâ' bhâi, arè bahaya kelompok bungkana pao dinna' jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Can sè lakè' soro tegghu'aghi, "Dicekkel, Dik, dicekkel." Ya, can sè binè', "Oh, èro cekkel, ècekkel." Can sè lakè' èro tegghu', ècekkel. Sè binè' jhâ' mantan anyar terro ta' andi' ana'. È Tamberru bârâ' mon terro ta' andi' ana' maso' KB. Sè binè' pangoca' ka sè lakè', "Mas, maso' KB, Mas." "Oh iyâ, Dik, maso' KB." Maso' KB, ya kembar ana'. Jhâ' Sorbhâjâ mon maso' KB, maso' kabbhi. Can sè binè' maso' KB, soro suntik, can sè lakè' maso' KB. "Iyâ, Dik, maso' KB." Èpamaso' kabbhi bi' sè lakè'. Jhâ' ghellâ'. Allah. Nèka bahasa penting napa ta' penting? Penting napa ta' penting? Jhâ' cem-macem. Mangkana, untuk menghindari hal-hal itu dan sesuai yang dinyatakan baginda Rasul, "Man arafa lughata qaumin salima min makrihim." Muncullah madrasah di tengah kita, madrasah aliyah, muncullah sekolah formal. Untuk apa? Agar kita berwawasan luas, sehingga kaulâ bi' sampèyan kalau sudah berwawasan luas, dhunnya alamma kaulâ bân sampèyan lega. Kita doakan guru-guru kita yang ada di madrasah sini mudah-mudahan panjang umur, sehat. Amin. Bisa ngèbâ pottrana sampèyan dâ' ka lan-jhâlân sè èkaridhoi Allah. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Pramèla ka'dinto. Kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka la zamanna, Ka'. Dhâddhi, mon mangkèn nèka, kaulâ bân sampèyan di mana-mana memang harus sudah punya ijazah. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mon lambâ' orèng bâ ngoca', "Ta' osa sakola formal rapa, Cong? Kalèbun la bâdâ, camat bâdâ." Kan sanèka. Macem-macem. Kalèbun rè bân abit matè. Èngghi. Apa camat nyaku ta' kalènger pantowa. Lah, makanya kita persiapkan, kalau sudah kiai yang punya lembaga formal, insya Allah èssèna ka'dinto bânnè coma èajhâri ilmu tentang wawasan keduniaan, tapè pastè èpakaadâ' masalah urusan akhirat. Mangkana pas nyamana madrasah nèka. Ijazahnya sama dengan SMA. Ijazahnya sama dengan SMK, padâ. Kèng èssèna è kanto èajhâri ta'limul muta'allim, sè è lowar sapora, terkadang ta' èajhâri. TK, padâ alagu, sè è kanto alagu, sè negeri alagu. Kèng laguna laèn, mon sè è kanto, jhâ' ustad sè molang, ibu-ibu nyai, "Satu-satu, aku cinta Allah, dua-dua, cinta Rasulullah." Tiga-tiga, cinta ibu bapak. Satu, dua, tiga, jalan masuk surga. Nah, itu kalau yang molang nyai. Mon sè è lowar, padâ satu-satu, kèng buntong laèn. Satu-satu, ayah tutup pintu. Dua-dua, ayah padamkan lampu. Èko. Tiga-tiga, ibu buka baju. Sè kènè'an pas ngoca', "Satu, dua, tiga, punya adik Bayu." Jhâ' ajhâr rèng kakè sè èrasanè rèya. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. Nyarèya sampèyan rèng Tambru Bârâ'. ما آتاك الله الدار الآخرة. Parkara-parkara sè bisa masalamet akhè. Qur'an ajhârraghi, hadis ajhârraghi, kètab fikih ajhârraghi, nahwu sorof ajhârraghi. ولا تنس نصيبك من الدنيا. Sampèyan jhâ' loppa ka urusan dhunnya. Anapa? Ta' kèra dâpa' ka akhèrat mon ta' lèbât dhunnya. Sè pentèng kaulâ bi' sampèyan kodhu ta' nyèmpang dâri syariat. Lah, kita bisa baca bahasa Inggris, kita bisa bahasa Latin, kita bisa baca tulisan selain tulisan Arab, itu juga ilmu sè parlo èajhârraghi. Mon ta' onèng maca kaulâ bi' sampèyan, ta' osa ka akhèrat, Ka'. È dhunnya bhâi bingung. Èngghi? Lebih-lebih mangkèn sudah pakai map ke mana-mana, kita pakai alamat yang diatur oleh Google. Bahkan èngghi. Ini namanya aplikasi Google nèka termasuk palèng pènterra makhluk nèka. Èngghi napa èngghi? Untuk makhluk akhir zaman, makhluk akhir zaman. Napa sè ta' tao nèka? Hadis tokang, Qur'an tokang, lagu pèlak, ghâmbhârrâ ngabângkang bânnya'. Kan èngghi? Èngghi napa èngghi? Lah, untuk mengimbangi itu, nèka parlo aghâma, parlo kèyaè sè maloros. Kalau anak kita cuma diajari oleh internet, buh, budhu, Ka'. Mangkana mon lambâ' bâdâ lagu samro sanèka, "Anakku, anakku, anakku, zaman yang akan kau alami tak sama, tak sama, tak sama dengan zaman yang kualami." Bâdâ napa tadâ'? Makè ta' tao la aongghu lekkas marè, Bu. Arè lambâ', arè lambâ' taon lagu 80-an nèka. Èngghi? Ini lagu taon 80, bur-lebura samro nasida rèya. Taon 90, aobâ ka awara. Berulang-ulang kali telah kukatakan. Taon 90, ya. Taon 2000, aobâ ka dangdut. Kalau memang betul kamu cinta saya, Sudah tentu aku rela menerima. Asal jangan dimain-main, asal jangan dibohong-bohong. Demi Tuhan saya berjanji. Adhi, apa nih lagu ya, kopak, no. 2005 sampè' 2010, aobâ kabbhi. Ngghi. Dangdutta ta' paraddu, samrona èlang awaran tadâ', band sè paraddu. Biar Sally mencariku, biarkan dia terbang jauh. Dalam hatinya hanya satu. Jawab hatinya hanya ku, katakan ku takkan datang. Dâteng sè anyaran polè. Bertahan satu cinta, bertahan satu CIN. Bâ ma' apal kèya, Kèyaè? 2015, band-na èlang aobâ ka India. जब तुम ही या नहीं, ही जीवन मिलाया के तूने कवेरा सवेरा। 2020, aobâ polè. Coba kau ingat-ingat kembali siapa yang ada di saat kamu terluka. Aku. Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs bân sa pidatona. Entar dâ' emma pidatona rè memang-demen, ya. Nah? La tako' nangès, nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa? Lebbi satengnga jam? Hah? Lanjut. Sapa sè toron, Bu? Yâ, kèng ngabâlâ lebbi satengnga jam. Enjâ' ghulâ makè compo' mon ta' dâgghâ' ro-toron, ta' toron, Bu, kèng. Mènta samalem, samalem, tageppok pon bân engko'. Pon. "Wabtaghi fima atakallahud daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya." Pakaadâ' akhèrat, jhâ' loppa urusan dhunnya. Èlmo akhèrat, buh, mon tamberru, pastè kaadâ'. Buktinya, di sini sebelum ada malam sekarang wisuda, bulân Sya'ban salameddhân madrasah. Èngghi napa èngghi? Mon rèng Madhurâ pastè aghâma kaadâ'. Èngghi napa èngghi? Adâ' rèng Madhurâ sè ta' tao ngajhi nèka tadâ'. Bânnè karo mangkèn, mangkèn bânnya' madrasah. Lambâ' madrasah ghi' rang-rang rèng Madhurâ tokang ngajhi. Kèng karo mon ngajhi rèng Madhurâ nèka korang nganga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sè Jhâbâ, talampas, anganga ghâllu. Oca kalu lilaki kan tata. Budhu kèya, jâ. Lah, kalau sudah lewat madrasah, insyaallah saè. Èngghi napa èngghi? Kalau sudah ada TK, nè, TK pottrana sampèyan nèka. Nèka maghi nè'-kènè', apal rat-soradhân, ro. Jhâ' cem-macem sampèyan rèng seppona. Mon pas sampèyan ngimami sampèyan, sampèyan mon ana'na la maso' TK, la bânnya' apal surat-surat pendek. Sampèyan mon ta' patè apal surat, mon ngimami ngala' asar bân dhuhur bhâi. Lebbi aman. Èngghi. Arapa? Mon sala ètemmo bi' arèya. Mon sampèyan ta' patè apal, jhâ' cem-macem mon ta' patè apal. Sèttong raka'at ollè duwâ' sorat. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illalladzina amanu wa 'amilus shalihati falahum ajrun ghairu mamnun. Aca nganang, dâ' remma papa alonca' èko. Kena sampèyan mon ana'na sampèyan la TK, Ètèmbhâng sala èpangghi, la ngimami dhuhur bân asar bhâi. Mon maghrib isya sobbhu ana'na soro ngimami. Akhèrra bapa'na jhung pènterran, nabâng aman. Akhèrra ta' maca sorat sè malarat, maca sorat sè palèng ghâmpang. Rakaat pertama, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Nah. Ya aman, jhâ' la kulhu. Rakaat nomer 2, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Ahad polè. Marè abhâjâng ana'na pas ngoca' kampung, "Bu, papa' mon abhâjâng abit." Abit dâ' remma, na', jhâ' masih ghellâ' kulhu sè èbâca. Ta' iyâ, jhâ' abit, jhâ' seminggu. Mè' seminggu, ahad temmo ahad, èko. Rakaat pertama ahad, rakaat nomer 2 ahad polè. Bi' binèna pas èbâlâi, "Ka', ana'na kakè jhâ' la maso' TK, Ka', Al-Arifin, bânnya' apal sorat duwâ'." "Ta' iyâ, Lè', ri'-bâri' maca wal asri engko' buntong lopot ètemmo. Mangkana ko' nabâng aman ghellâ' maca kulhu." "Yâ la iyâ, kakè jhâ' rakaat pertama kulhu, rakaat nomer 2 kulhu kèya." Bi' ana'na kabulâ abhâjâng seminggu, obâ arapa? Abâlâ, engko' makè nga' rè lambâ' 3 taon è pondhuk, Lè', dhâggi' èobâ èko. Hah. Abhâjâng Isya pas èobâ bi' emma'. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Min syarri hasidin idza hasad. Allahu Akbar. Jhung lotto'an polè. Baca cem-macem. Qur'an nèko bânnya' ayat sè padâ, mon ta' patè apal, la poter ka èngghi. Maka, insyaallah, kalau sudah masuk TK, insyaallah nèka ampon èajhâri Al-Qur'an. Amin, Allahumma. Ka'dinto sè èmaksod, "Wabtaghi fima ataqallahu daral akhirah." Urusan sè berkaitan akhèrat pakaadâ'. Nèka makè alaguwâ, insyaallah laguna ta' kèra dhân-bâdhân, Ka'. Na'-kana' kènè' nèka lakar parlo lagu. Sampèyan jhâ' pas adhâbu, "Apa sakola TK kèng èajhâri lagu?" Pottrana sampèyan mon ta' èajhâri lagu, ta' kèra apal. Kèng mon èajhâri alagu, tokang apana polè pottrana embu'ung sè ngater apal. Karna laguna mon la TK sè neggu' kèya ta' kèra dhân-bâdhân. Laguna pagghun lagu sè dhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Èngghi, Bu? Contona, Abdullah nama Aminah, Abdul Muthalib, Abu Thalib, Khadijah, Fatimah, semua bernasab dari Quraisy. Itulah kisah yang penuh, yang penuh. Oh, tepuk tangan untuk TK Al-Arifin. Wah, tua. Wah, jhâ' rèya lagu kabbhi ghi' buru. Kèng mon èajhâri TK apal. Lah, anak kecil itu apa yang dia sukai, cekka', Ka'. Cekka', na'-kana' kènè', lagu bur-leburna. Ngèdingngaghi sakalèyan, apal, ya. Ta' osa li-bâli. Mon la kadhung apal, makè 5 taon ta' kèra èlang. Pas ètes, bâdâ lagu lambâ', tanya'aghi mangkèn, ta' kèra kaloppaè. Upin bân Ipin ta' dhik-jârâjâ. Ah, la ghellâ' ra. Kak Ros la rajâ ta' lem. Opa la towa ta' ghellem. Upin bân Ipin film. Ana'na sapa jâ, Ka'? Rèya mon ta' maso' TK, budhu ghulâ ghu rèya. Ontongnga bâdâ TK èlaguwi salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto. Pendidikan itu tanggung jawab kita bersama dan harus kita yang mensukseskan. Paham? Alhamdulillah, di Pondok Pesantren Al-Arifin terpadu, salaf bâdâ, kètab bâdâ, formalla bâdâ, mon la padâ bâdâ, insyaallah ghâmpang ngadhebbhi kaodi'ân dhunnya, insyaallah ghâmpang ngadhebbhi kaodi'ân akhèrat, karna è ka'dinto padâ èajhârraghi, padâ èmolangngaghi, mandhâr padâ manfaat. Amin, Allahumma. Ada salah satu hadis. Ini dikenal dengan sebutan hadis. Tapi Imam Albani menyatakan ini bukan hadis. Kalimatnya seperti ini, "I'mal lidunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada." Ini masyhur sebagai hadis, namun Imam Albani menyanggah ka'dinto bânnè hadis, ini ucapan Abdullah bin Umar bin As. Jadi dulu ada sahabat namanya Umar bin As, Umar bin As punya anak namanya Abdullah. Ini yang menyatakan Abdullah, kata Albani. Meskipun masyhur, ini adalah hadis. Lah, dari hadis nèka sanèka artèna, "I'mal lidunyaka." Ngalangkowa sampèyan dâ' urusan dhunnya. "Ka'annaka ta'isyu abada." Mon alako dhunnya akadhiyâ sampèyan ta'isyu abada, odi' salanjhângnga. "Wa'mal li akhiratika," bân alakowa sampèyan, "ka'annaka tamutu ghada," akadhiyâ sampèyan bhâkal wafat lagghu'. Mon alako urusan dhunnya, paaromasa jhâ' abâ' odi'â saterros. Mon alako tentang akhèrat, paaromasa jhâ' abâ' bhâkal matèya. Bi' ulama nèka diartikan ada dua versi makna. Makna sè partama, mon kalakowan dhunnya sampèyan nang-tennang, mangkèn kalako ambu lagghu' bâdâ polè, lagghu' ambu sakejjhâ' du malem polè, nang-tennang karna bhâkal odi' saterrossa. Pendapat sè partama. Mon urusan akhèrat, palekkas. Seakan-akan matèya lagghu'. Dhâddhi abhâjâng mangkèn tambâi polè, dzikir tambâi polè, tako' abâ' matè lagghu'. Nèka artè sè partama. Artè sè nomer duwâ' bânnè sanèka. "Wa'mal lidunyaka ka'annaka ta'isyu abada." Alakowa sampèyan terkait masalah urusan dhunnya, ka'annaka ta'isyu abada, akadhiyâ sampèyan odi' saterrossa. Napa artèna? Mon alako urusan dhunnya sampèyan pasemangat. Dhâddhi sampèyan alako urusan dhunnya, berkaitan kalabân dhunnya, pasemangat, tè. Seakan-akan sampèyan ta' tè-matèya. Mon sampèyan mangkata majâng, pas mèkkèr, "Abâ, engko' rè matèya lagghu'." Burung ta' alako sampèyan. Kèng mon sampèyan, "Enjâ' ko' semangat alakowa." Ka', jhâ' jâ-ngajâ, Ka', manossa jâ matèya. Iyâ, Lè', makè matèya, Lè'. Tapè engko' mon alako urusan dhunnya, èro seakan-akan ta' tè-matè. Dhâddhi mon ta' tè-matè, engko' kodhu pasiyap bânnya' untuk sango odi' è dhunnya sè ta' tè-matè rèya. Bâdâ sè ngartè sanèka. "Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada." Mon alako akhèrat, akadhi kaulâ bân ajunan matèya lagghu'. Dhâddhi, ngajhina tambâi, dzikirra tambâi, pasana tambâi. Kesimpulanna, alako akhèrat torè pasemangat akadhi matè lagghu', alako dhunnya torè pasemangat akadhi kaulâ bân sampèyan ta' tè-matè. Sehingga urusan akhèrat kaulâ bân sampèyan semangat, urusan dhunnya kaulâ bân sampèyan padâ, sehingga imbang antara akhèrat bân dhunnya. Ka'dinto ca'èpon ulama sanada cocok kalabân dhâbuna Kanjeng Nabi, "Laisa bi khairikum man tarakad dunya lil akhirah, wala man tarakal akhirah lid dunya." Sè palèng bhâghus è antarana sampèyan bânnè sè nabâng akhèrat loppa ka dhunnya, otabâ nabâng dhunnya tapè loppa akhèrat, sampè' wâ'-duwâ'âng padâ èkaollè. Dhunnya sampèyan sukses, akhèrat sampèyan salamet. Jelas ènggi? Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan pasemangat alako dhunnya, Ka', pasemangat. Alako akhèrat, dhung semangadan. Bânnè kapan alako? "Ya enjâ', Lè', dinah, Lè', ta' osa anu, jâ', dengan ghi' bâdâ lagghu'." Alako mangkat, "La burung enjâ' ta' osa alako, jâ' lagghu' ghi' bâdâ." Lagghu' mangkadhâ polè, "Ella ta' osa mangkat satèya, Lè', lagghu' ghi' bâdâ." Matè lapar. Ènggi napa ènggi? Ta' mon kalompo' kèyaè, kèyaè ta' osa alako, Ka'. Mon kèyaè ka'dinto, jâ' dengan makom-makom tajrid. Mon kèyaè nèka ta' osa alako, dhunnyana nabâng. Ènggi napa ènggi? Kèyaè nèka mon malem, jâgâ kol 3. Rèng Tamberru padâ jâgâ, makanè sapè. Mon kèyaè nèka tahajjud sampè' sobbhu, sobbhu ngimami santrè. Marè ngimami, molang sampè' kol 6. Dâri kol 6, dântè' solat duha. Marè duha, ngajhi sampè' pokol 9. Kol 9, paya kèyaè, asarèn. 9.30, tok-tok-tokan tamoy dâteng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pasèra?" "Kaulâ, Kèyaè." "Dâri ka'dimma?" "Sokobâna Tengnga." "Parlo napa?" "Lagghu' bâdâ acara haul, pola ajunan ta' rèpot so'on rabuna." "Oh, ènggi bisa." "Amit, Kèyaè." Molè 100. Bâta ènggi? Ajâ mon kasorang, Ka'. Mon kaduwâ sè nyabis, bârâmpa? Enjâ' pagghun 100, nyongkem 50-an, Ka'. Sapa mon nyèma' lampir, coba? Nèka kèyaè, ta' ènggi, Ka'? Makomma laèn, Ka'. Makomma laèn. Ya, mon la bâdâ hubungan bân kèyaè nèka, Pak. Dhunnya nèka nabâng, pas larang kabbhi, Ka'. "Wa kullu ma yata'allaqu bil ilmi syarif, syarifun indallah." Mon la hubungan bân kèyaè, bân èlmo, pas molja, pas larang. Nèka nè, nèka mon bârâmpa arghâna nèka? Bârâmpa? 2.000. Nèka sè 2.000 mon ètoko, Ka'. Mon ètegghu' kèyaè 100 nè. Ènggi napa ènggi? Nèka sè 2.000 mon èdhâghâng, mon kèyaè 100 nè. Ta' langkong kèyaè. Binè ampo jâgâ tengnga malem, pas nyeramcam kèyaè. Pas ngamok, Kèyaè. Ta' langkong, Kèyaè. Mangala Aqua, Kèyaè. Sèrèpoaghi, Kèyaè, raoppaghi kamowana, insyaallah. Èngghi, Kèyaè. 100. Padâ bân sè ètegghu', Ka'. Kèng molaè tegghu' Kèyaè 100, rè. Nèka moljâna èlmo, Ka'. Kalèkong pas abâli polè. Boh, sampèyan masih sabâri'? Èngghi, Kèyaè. Bâ mè' abâli polè kèng ta' bârâs, Kè? Alhamdulillah bârâs, Kèyaè. Ma' abâli polè? Kancèngaghi ta' langkong, Kèyaè. Tako' maso' polè panyakèt nè. Sèrèpo polè. Bârâmpa? Nèka mala hubungan bân èlmo, Ka'. Èngghi napa èngghi? Padâ makè formal nèka. Sakola formal. Nèka sampèyan SMA. Manabi nèka, Pak, melanjutkan yang jenjang yang lebih tinggi, umpama S1-nya nanti ikut jurusan kedokteran. Mola dhâddhi dokter, ta' malarat, Ka'. Neng-enneng è bengkona èentarè bi' orèng, bâdâ, Bu, bâdâ. Anapa sampèyan? Anu, Bu, kaulâ nèka ampon lengkap èlengngen, mon tèdung abit pan jâgâ kaulâ cèthak metto nang-konang. Kaulâ lebur mon metto nang-konang beddhi butol lè ngadirep. Bânnè, Bu, bânnè metto nang-konang hèwan rowa, Pak. Teng-kathengngan cèthak. Ayo napang, Pak, napang. Anganga, anganga di senter. Kèkèp wis, pon marè, Pak. Bârâmpa, Bu? 70. Kèng tara nganga 70. Tangki. Napang. Suntik duwâ' napa ttung? Sèttong, Pak. Bârâmpa? 150. Laèn obhâddhâ kèng nganga, Ka'. 70. Napang, 150. Aghentang, 200. Nè mon teppa'na èlmo nè. Dhâddhi èlmo nèka penting. Cuman ada dua jalur, ada ilmu yang menuju ke akhirat, ada ilmu yang mengatur untuk kesuksesan di dunia. Sè kamma sè palèng penting? Penting kabbhi. Sè penting wâ'-duwâ' nèka ta' kalowar dâri jalur aghâma Islam. Padâ kodhu kaollè, padâ kodhu kaandi'. Alhamdulillah, Pondok Pesantren Al-Arifin, wâ'-duwâ' ka'dinto padâ ngaghungè madrasah salaf, andi', madrasah formal, andi', sehingga yang butuh ijazah, è ka'dinto cokop yang sejajar dengan madrasah sekolah yang ada di luar, tapè ngajhâri berkualitas padâ èlmona bân sè andi' è luar. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto. Tanggung jawab bersama pendidikan. Torè jâgâ reng-sareng. Kaulâ bân sampèyan kodhu ajâgâ pendidikan. Kalau kata Az-Zarnuji dalam kitab Ta'limul Muta'allim, "Yahtaju fit ta'allumi wat tafaqquh." Orang belajar ilmu, wat tafaqquh, dan belajar ilmu agama, itu butuh proses ila jiddi thalathatin. Tello' padâ kodhu semangat. Sè partama, pasèra semangat, al-walid, orèng seppo. Artèna, pendidikan ini akan sukses, sakola'an ka'dinto akan berjalan lancar kalau orang tua ikut membantu terlaksananya KBM, kegiatan belajar mengajar. Dâ' remma carana abhânto orèng towa? Entar ka kanto ngajhâr, ta' buwâ' kellessa, Bu. Dâ' remma, ikut memantau, jâgâ. È kanto pottrana ajunan èajhârin. Dâpa' ka compo', kaulâ bi' sampèyan kodhu jâgâ. Mon pottrana berangkat ka kanto akodhungan, dâpa' ka compo' ternyata kodhungnga èbukka', rèng towa kodhu alarang, "Kodhungnga, jâ, kodhungnga, jâ, kodhungnga." Sanèka. È kanto èlarang neggu' HP. Proses belajar mengajar KBM berlangsung tidak boleh main HP. È compo' kodhu bâtessè. È kanto ta' ollè main HP, è kanto kodhu fokus belajar. Dâpa' ka compo' 20 jam TV ta' matè sakalè, HP-na ta' matè sakalè. Ghemmet bân pat-lampetta makè sè è kanto ta' kèra bâdâ karèna, Ka'. Ongghuwân. Kan èngghi. Karna mangkèn kaulâ bân sampèyan panyakètta èlmo nèka nè, lo. Mangkana mon bâgiyân po-seppo nèka lambâ' nèka tingkatan aman mon bâgiyân po-seppo nè. Jhâ' lambâ' tadâ' ponapa. Mangkana sampèyan sè la po-seppo nè angkatan aman. Kèng pottra kaulâ bân sampèyan nèka mangkèn mon ta' èjâgâ è compo' budhu, Ka'. Jhâ' sala'aghi madrasah mon ana' kaulâ bân sampèyan budhu. Jhâ' sala'aghi sakola'an mon pottrana kaulâ bân sampèyan ta' pènter. Adâ' sakola'an ngajhâri bhughâng, adâ' sakola'an ngajhâri ta' bhendher. Mè' ta' pènter. È sakola'an èmolang, è compo' èlantor, aca'-kanca'an ètorot, ngalèlèng ètinggal. Sehingga asakola kèng pan abit ollèna anarkoba. Bânnè ollèna sakola'an, è compo' ta' èjâgâ. Rè sossa kabbhi. Torot, bi' sapa soro ngonjhâng ko', po? La ètemmo makè nè'-kènè' ghârrâ. Yâ makè nè'-kènè' mon ghârrâ. Ah, makè rajâ mon lècca'. Siap kira-kira kerja sama bân sakola'an, siap? Siap padâ ajâgâ kira-kira? Jhâ' cem-macem nèka bahaya, Ka'. Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, lebbi pottra binè' paètegghu'i HP nga' nèka. Makè ta' kalowar malem, kèng mon negghu' HP nga' nèka, kamalèngan sampèyan, Ka'. Ta' mon lambâ', Ka', èngghi. Dhu mon mangkèn lambâ' nelpon karo halu, mon mangkèn mo-temmo mowa dâ', Ka'. Bâdâ è dâlem kamar ta' kalowar, makè sè lakè' bâdâ Sorbhâjâ. Apa ta' mamowa? Èngghi mon karo mowana sè èpapaddhâng, mon lè'èrra èpakatèla' kèya. Iyâ, mon karo lè'èrra. È sakola'an ta' ollè negghu' HP. Èndhâ' ka compo' HP-na 24 jam ètegghu' ta' bu-ambu sakalè, ghemmet makè èlmona èlang bân pat-lampatta ta' kèra maso' sè dinna' ro. Jelas èngghi? Pramèla ka'dinto. Orang tua itu, kata Imam Az-Zarnuji, butuh peran paling utama. Jâgâ pottrana. Karena pottrana ajunan bâdâ è madrasah ka'dinto coma 4 jam. È compo' 20 jam. 4 jam èajhâri saè. 4 jam èberri' èlmo. Kèng mon 20 jam ètorot budhu, Ka'. Amon lambâ' tadâ' ponapa? Lambâ' TV tadâ', HP tadâ', telpon tadâ'. Mon zaman kaulâ lambâ' jhâ' karo omplong ro, Ka'. Bâdâna susu ro. Ètalè'è bân nelon bun bârâ' bâdâ omplongnga kèya. Ngoca' èpatennyeng talèna. "Halo, halo, halo." Dâpa' ka bun bârâ'. Ta' sanèka lambâ'. Mangkèn game online, game offline. Lambâ' ghu bâdâ game. Jhâ' èn-maèn lambâ' karo kèng abu rè. Mon bâgiyân po-seppo, abu tana sè èkamaèn, ètompo', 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 pan sèkot nong-ghunongan, pas èkemmè' co'-konco' ro. Ta' karo nèka lambâ'. Salamet lambâ' rèya. Mangkana lambâ' nèka adâ' pa-apa, Ka'. Mon mangkèn nèka, wuh, bânnya' tang-tangan, bânnya' musibah, bânnya' fitnah. Lambâ' aman sampèyan, adâ' ponapa. Mangkana rèng lambâ' rè karo kèng ana' sè bânnya'. Jhâ' lampu ta' maso'. Dhâddhi lampuna karo omplong èttèng rowa. Isa èpatè'è man nya'egghâs. TV tadâ', HP tadâ', ojhân cekket-cekkan, apa polè sè èkalakowa? Lambâ'. Mon mangkèn jhâ' rèng-sabhârâng, Ka', èngghi. Mon lambâ' nè bân taon rembi', bân taon lahir. Ta' èngghi? Adâ' pa-apa. Padahal mangkèn zaman sajân maju, rembi', jhân tako' mangkèn. Padahal mangkèn bâdâ sesar, bisa marajâ'ân jhâlân, bâdâ obat pendorong, ghi' bâdâ peringatan, buka' èttong, buka' duwâ', buka' tello', buka' empa', lambâ' buka' dhibi' pola rembi' adâ'-adâ'. Ta' èngghi, mangkèn nèka zaman sajân maju, orèng sajân tako' andi' ana'. Èngghi napa èngghi? Ta' osa sampèyan, binè ghulâ nèka bi' ghulâ tanya'aghi. Andi' ana' ghulâ omor 2 taon satengnga, tanya'aghi, ta' terro rembi'â polè, Lè'. Kèng dhimèn, Ka', istirahat ghi' tako'. Bi' ghulâ èpatabâr, mon kakè tako', Lè', enjâ' ta' pa-apa, marè bâkkèlaghina ka rèng laèn rembi'. Ijâ' kèng nèser ghulâ, Bu. Mon nè'-binè' sè rembi'â ghi' tako', èbâkkèlaghina ka orèng rembi'. Pola bâdâ sè ghellem dhâddhi bâkkèl la, to. Ini magi janda ana' sèttong lo' apa. Aku la semua polem-polem dhi'-dhiddhi'. Pon, pramèla ka'dinto. Pendidikan sè bâdâ è ka'dinto, insyaallah ka'dinto ampon amanfaat. È dhunnyana pottrana ajunan, bân akhèratta pottrana ajunan. Insyaallah, kalabân maso' è lembaga ka'dinto. Ka'dinto ampon komplit, ampon terpadu, tinggal adu'aaghi, mandhâr bi' Allah, ghuru-ghuru sè molang è ka'dinto èpakowadhâ. Amin. Èparèngna sehat jasmani rohani. Amin. Èpalanjhâng omor sè barokah. Amin. Bân mampu abimbing pottra-pottra kaulâ ajunan. Amin. Bân torè, akadhi kembali kepada apa yang dinyatakan oleh Al-Imam Az-Zarnuji, kaulâ bân sampèyan kodhu kerja sama dan sama-sama kerja. Pottra kaulâ bân ajunan èmolang è kanto 4 jam, 20 jam bâdâ è compo' tanggung jawab kaulâ bân sampèyan. Mon è kanto èjâgâ, è compo' èjâgâ, ghi' buru ka' kamma pottra kaulâ bân sampèyan, insyaallah bhâkal saè. Kèng makè è kanto èbâlâi, kèng mon è compo' èlantor, bhâkal budhu, Ka', karna bâdâ paburuwân, karna bâdâ panyimpangan. Pramèla ka'dinto, mon la kompak antara ghuru bân rèng seppo, insyaallah pottra kaulâ ajunan ta' kèra burung polè bhâkal salamet, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm langkong. Lanjut. Cè' padâna bân tang binè kakè, Lè'. Korang, Ka'? Ya ngonjhâng polè. Ya pidato rè sajjhâm, Bu', mon 2 jhâm naghi nonjhâng du kalè ghulâ. Hah? Sajân laèn amplop jân ta' endâ' ghulâ. Enten, Ka', makè la kèng la tambâna bârâmpa, nya ghu kèng parlo amplop ghulâ, Ka', kan. Ghulâ bân marè pangajiân haram, jhâ' sa-kasa. Ghulâ bân marè pangajiân ètabângè amplop, billahi èbuwâng kabbhi amplop bi' ghulâ. Hah? Adâ? Essèna sabâ'. Oh, nya ghu cè' bugâng, èbuwâng bân essèna. Bhunten, asli. Ghulâ pangajiân nèka, pa' kalè kaonjhângan ta' èberri' amplop, ta' èsongkemmè ghulâ. Bi' kanca èkoca', "Telpon ta' tako' kèng kaloppaè." Enten ta' nelpon jhâ' bânnè kèng ngala' derrep ghulâ. Tanggi. Polè èsallèmè kala'a. Polè ta' èsallèmè dântè'a. Iyâ, ta? Iyâ, enjâ' ta' ko' kèng kaloppaè rowa. Polè ta' èberri', bhunten, hak lillah ta' ponapa. Lodiyaghi mangkèn nèka la jhâ' èberri'. Kèng ètoraè bâdâ bhungkana apa dinna'? Bhunten aghâjâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, saya simpulkan, ghi. Dhâddhi bânnè karo aghâjâ', ma' lep-leman di kanto bâdâ online di kibat nyagi. Apa ko' cangkana? Tao kèng lalèbu. Saya simpulkan, saya ulangi apa yang saya nyatakan dari awal, bahwa ilmu umum atau ilmu agama itu adalah sama-sama ilmunya orang Islam. Al-Quran lengkap dan detail membahas semua ilmu sains. Bahkan penemu-penemu ilmu formal itu semuanya orang Islam. Kalau kita lihat di sejarah, sampean itu akan menemukan siapakah Al-Jabar, siapakah Ibnu Sina atau Avicenna. Itu nanti ada semuanya. Al-Khwarizmi. Sehingga semua ilmu itu penemu awalnya adalah orang Islam. Cuman kabudi-kabudi diklaim itu bukan ilmu kita, sehingga dianggap bahwa orang Islam adalah umat yang terbelakang. Padahal mulai lampu, sampai telepon, sampai penemu kerangka pesawat bisa terbang awalnya, semuanya itu adalah orang Islam. Mengacu kepada apa? Al-Quran dan Al-Hadis. Kèng cuman kabudi-kabudi ka'dinto pas èpaèlang, diklaim seakan-akan Islam itu adalah agama yang tidak mempunyai ilmu sains, padahal jelas sampai mangkèn Al-Quran secara lengkap membahas ilmu sains pendidikan formal. Sehingga kaulâ bân ajunan, è dâlem dua èlmo ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, ka'dinto kodhu padâ jâgâ. Apa-napa mè' kodhu padâ jâgâ? Èlmo formal kaulâ bân ajunan untuk salamet tekka hajhât è alam dhunnya, èlmo salaf ka'dinto untuk tekka hajhât salamet è akhèrat. Kamma sè kodhu pakaadâ', akhèrat pakaadâ', dhunnya, bhunten ta' èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Laisa bi khairikum man tarakad dunya lil akhirah, wala man tarakal akhirah lid dunya." Sè palèng bhâghus è antarana sampèyan bânnè sè nabâng akhèrat pas ka dhunnya loppa, otabâ kaulâ bân ajunan pas nabâng dhunnya ka akhèrat loppa, sampè' wâ'-duwâng padâ èkaollè. Alhamdulillah, kedua ilmu itu dijawab oleh al-arifin, è kanto èajhâri ilmu salaf, è kanto èajhâri ilmu formal. Sehingga kalabân maso' lembaga pendidikan ka'dinto pottrana ajunan ampon samporna ilmu dhunnya, jhughân samporna ilmu akhèrat. Jelas? Paham? Ayo, ayo, mulai, mulai paham. Lah, tinggal tugas selanjutnya, torè jâgâ reng-sareng. Bânnè kapan? Ya, sè pentèng la sakola bâcang ghuruna la. Mon paghi' engko' ajâgâ, apa ghunana bâdâ kèyaè? Lah, kèyaè coma 4 jam, Bi'. Sè 20 jam è compo'na sampèyan, makè 4 jam èajhâri ta' ambu sakalè, kèng mon 20 jam ètorot, budhu. Pramèla ka'dinto, kita punya peran. Az-Zarnuji menyatakan, "Yahtaju fit ta'allum ila jiddi salasatin." Kegiatan belajar mengajar, mon terro saè, tello' kodhu padâ semangat. Yang pertama, al-walid yang harus menjaga, orang tua kodhu jâgâ. Bânnè ajâgâ ka sakola'an, jâgâ è compo', mon è kanto ta' osa jâgâ. Kèyaè bân ghuru nèka pastè sudah profesional ajâgâ pottrana sampèyan. È compo', tor kadhâng ghulâ bân sampèyan sibuk, ana' tor kadhâng tegghâ ta' ènya'-tanya'aghi, ta' ètanya'aghi ollèna, jhâ' maso', jhâ' enjâ', jhâ' nolès, jhâ' enjâ'. Sehingga gara-gara rèng seppo terkadang tidak kontrol, akhèrra pottra ka'dinto ambil kesempatan untuk budhu ketika bâdâ è lingkungan roma, sementara è sakola'an ta' andi' kesempatan untuk budhu. Pramèla ka'dinto, kalabân parpangghiyân mangkèn saya himbau, torè kerja sama dan sama-sama kerja. Kèyaè molang è ka'dinto, ghuru ngajhâr è ka'dinto, è compo' ghulâ bân sampèyan sè ajâgâ. Mon la padâ èjâgâ, ta' burung polè pottra kaulâ ajunan bhâkal salamet, bhâkal bhâjjhrâ. Amin, Allahumma. Manabi bâdâ lebbi dâri sè èpadâpa', bâdâ korang, nyo'on sapora. Korang bân lebbina nyo'on sapora. Manabi bâdâ korang, tambâi dhibi'. Manabi bâdâ lebbi, ta' osa pabâli, bhâkta ka compo'na bâng-sèbâng. Tako' bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èsampayaghi, kasala'an murni ombâr dâri kaènthèngan bân kabudhuwân pribadi Muhammad Kholil Yasin, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian, dong. Ngèrèng bâ tutup kalabân du'a, mandhâr parpangghiyân mangkèn ka'dinto ngèbâ barokah. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند موتنا بقول لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وطلاب العارفين. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير وأهل القرآن. ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، وارزقنا برهم برحمتك يا أرحم الراحمين، وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد سيد المرسلين. والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.